Сагасыр информационна бери агасаң арчаста тахардын көрөгө студия Алексей Семенов лелибин. Дароболорун Магнайкл гастык түрүн сонтан. Республика кийин коротыгар үс күннаг национальный ойур форума түмүктенне. Намылуугар ытыллар олоңко хыгын тутута агуан бырыгына толла. Сайынгы бастыгы көктен небет күнү жылы катаан көрөчүлөр кайдак сайын болу дилдери. Аллара халмалухун походская бөхөлөгөр утахама кутталла кирбини 9 сантиметр кохарда намыгак сирдери 14.4 телгени уулла. Место тигарик салла бүгүмө гимнастерсетин сухал бөлөгөлө лир муз карбыт участогу дел битептерин иттилар. Олокта жалта суу энергичи кетен көрөр 200 кереңе кихини батарар быстак кемнак үспуну белемнетлер. Жолус кемтала судналарга навигация сагаланна. Бүгүнгөттөн Жүрбө муниципалдык терилиги онун кин курат 2 окургор көңүл берилинде. Маныха республика үрдүнөн бүгүннөргө уу объекттерге сарахта болууга тугуламыт акция бара турар. Ол итинен рейдерлери гыталлар, кийин сүлөхөттөрө бырабыланы кехечилери ыстыраптыктыра деген эйтнерелер. Аспитерейге физический сиреттерге сыгыннан отуттан такса административдик протокол толорулубут. Без ин узкунутен республика не сюрдо муниципална районнага, а ну тенге джакоска корака у нас жатай бегулегер. Алын судналарга не коммерческа сала алын судналарга усола арылынна. Ол курдук илинегер кин районнарга алдан бөлүү бөлө районнарга. Искунда Ойурка институты национальный форума был кең программаннан ытылынна. Бәгәһә 9 балаһаккандан сыты вопростары жүллестілер. Балартан биддестері тұйға институтын академетігер болан аста. Елизавета Васильева. Тахасырына оғын бірігінің айуырылары, онын айылғаны сөпке туғаны, онын мағы сөпке кәрдейбі простыры республикаға сұтыдық туралары чақчы. Мантан сеттерін айуыр националный форума төрдіз үрген нағы түхімеға чоғылан сахасырға рыдылар. Бүгін форум бүтігі күне сарсырды түтігер өрулі ағарылы, онына техника выставкада асты, салғы күттачылар түет бұлғақаның арас қайс қылақ темедері ұрытығалар. Чоғылан сколько стоит лестен секцияға айылға ресурсалығыр сыны бұғы онына манны инвестордар түхен тересті ақтырын жүрлестілер. Манисерге секция кытылақтыра тыыны көжіз тәқтік туғаныны қайдақ өрдетер туғынан саналарын өлләнділер. Маны саға сірін көк бая дойды экономикатығыр сүйінер оллақ, ол рен сите кәрділілен таңастанан туғанылы бат ден бәлет әділер. Детально посмотрели, а как повысить рациональность, эффективность использования леса за счет улучшения кадровой подготовки. Эксперты говорят, что за счет лучших решений, за счет специалистов, которые приходят в лес, их подготовки качественной, можно поднять эффективность на 20-30%. Маны Сергей форумга маха көңілі соқ кердегі халғата болғым такинегер сырытта. Білінгі тұрғынан республикаға түрдің түет маха көңілі соқ кердегі дүбәлтеті бәлетенмет. Мантан 31-ін қолуыбына жылы көбітәрі из жылы министерісті бетегер ұтар бұттар. Бұ көңілі соқ кердегі куба білігін түхінча 256 кубический метр болар. Онна коромнюта 12 миллион 200 балта тенча тенгер. Салхы Ойур форумын черчетінен декоросы Якутии терілті Иркутской обалысқа 9 тонна сирахны экспортырға декоростар ассоциацияларын кытта сөбілін түйерісті. Маныға федераллар олықтоқ жыңы отыны сөпке қарайырға тиен елжерге көмә мабулуқтыра барыста ғоттын ұйен кәрден беректтірі. Беге особенность петтен вахабит сирен беге именно тымнытым туганыктак бут окурдук хранениега беге бу тымныны туганамыт үшө шоковый заморозка курдук оңоромут отун өттүн тарыктак бутен баарса жүрөт. Маны теңге саха сире экология национальный проекти кирсен агон 5 миллион суммага тыласпыт Ойур кайыстыбатын онна баарымлары ганамыт сүрбагыс техникадан жон көрүтүгөр турордулар. Салгы Ойур национальный форума махалордунан кең пленарный муньягынан түмүктенде. Елизавета Васильева, Григорий Хлопков, Павел Пахомов, саха телевидениде Жукуск. Онтон Ойур национальный форумын культурный программатын етінен тәрәхін күттілі ақтыра өлі өнөчөстері национальный паркаға оны ұз ботама бизанаригер сұрттылар. Салғы Евгений Тойтанов материалығар. Өлүүнө чустаргар сыллата 35 тыынчы кихи ылжыттыр бу муңу тур көрдөрү. Маныха местетигер сөптө услубия терилине гана туристтер аксаанарын 2-3 түгүл үрдетер кыях бар. Ойур национальный форумун черчетинен Госдума айылга ресурсатыгар баз билиге онна сир сыгынна ытыгар комитетин председателе Николай Николаев айылга паркатын инники быланын билисте. Инфраструктуратын сайыннарар бұланына ақпыт, бұл визит центр, туристтар дейлерін, онна да атын әйгетін тұтағыңы. Олын ол бұланнар бұтан бұл федеральный ылжыттар бұтыр кәпсән кенлер өйбілдерін ұлар тұғылар бұл бүгінгі сырғы бұт болды. Тоқ тұту барлықтағын
туристары хайдах мандука сөрбит тугунан ол тугунан сигили кепсете баран федеральный программаларга килерге үлө барыктах. Мантан салгы Николай Николаев уз ботума бизнар игар сырыттаман на 2-6 сыллаққа Канададан анбастықыдына қалылыбыт 37 бизон бар. Бұ кыллары жонғы көрдерер болбуттыра бұйыл саңа үз сылы болла. Питомник үлхеттері бұйылғы сылға 2-6 кәріңе турист келерін күйтелдер. Маташны погулу вейден болар, е бизонларден. Хылайы түрі тұралар. Бу киндер нередерин бир хыл иджаджалар окунман эхил кулур эхил сас эрде арарабыт онна тоха иджабит тымпынага тымпыны бизанарея бар мантан 205 километр рахатар онна оғылырын тоспар аран иджатробыт. Манисер Гөлөнөр хүчөлүнөн каалары национальны барыяк бир сүрүн соруга ден семинар болан аста. Манна Өлөнөр үскө 290 төс судуна тимирен сытар генеттилер. Мантан 205-на кахайына ким болара билибет. Запросим генеральную прокуратуру, чем прокуратура может помочь в части определения статуса, кто должен подать в суд на определение вот такого вот бесхозяйного статуса этих затонувших судов, потому что мы прекрасно понимаем, что сейчас, конечно, никто просто так не решится забирать этот металлолом. Манисерге семинарга Иркутская областка Өлөнөрүс кытыытыгар кумаахы собода тутулуктагын тунан эттилер. Отчетугар бёксыз кирдех убарыта Өрүскө тогулан улахан коромнюну тахаргаден Джон Аймаганын билдерде. Онохан Николай Николаев Джон Куттанарын орна соғынан ақта. Собод тутута бірайыққа да соғден әріндерді. Евгений Тойтанов, Юрий Осипов, Джулстан Иннокентиев, Сақатлы Бенеті. Таздойдетан кейбет граждандар өттілеріттен бұруен ору республикаға ағаябыта білетінні. Бұй изделі министерсуатын Сақа Серина Асалаты ұйтар текетті әулетін үтетіміге. Ата миграционный контроль управления табилетерінен Сақа Сергер күн бүгін үчокка тұрарынан 12 тыңча сүрбетуэт атын дойды граждана ағылар. Бүгінгеттен нелегальный мигрантен операция сағаланна бейбастықынан ордугал бақ таз дойды жон өлелер әбиектерін бәрі өркелейлер. Сүрінден сылбыт сұрық бүттен профилактика болар. Аумықтар бұл манна сокон бүгітінен хиджалларын, бұл үліттінен бравлалары тұтығаларын, бардың бері векелекпет, индивидуальны предпринимателлер, юрлицолар, әме бәйінестәктер, оны долар олдар дұғықты ден бардың ғылан кен қаманнақты көрекпет, онатын қазбейді дұғар ацынка берілде олы. Бүгін федеральный телеканалар аналогтан сыпыраға көстілер. Онын Сақа Серина Лұқтауықтыры бүгін телевизор экранығар аналоговай бері тоқтауыптың туғынан сұрғы көрер болақтарына телевизор DVB-T2 технологиялар боларын бәрверкелән автонастройканнан болуқтақтар. Өскөтін телевизор әрге оның әйте форматы сатаған қаппат болағына сыпыра приставканы оны дециметровай антынан атылы ғыққынады. Сыпыра телевизионетін қаппатын әлектерге бастықы канал аналогынан көсте, манна аналогы түхімеңінен арарықтыра. Екуте хүрбеттет оны сағы дүрәтінер компания фиддері білігін аналогынан көстелбір. Олонқы ғығын республикатағы тәрәхінігер дері ағая қонуққалы, болғымты кейінігер тұра тұту үлетін ағуан бұрығына төміктенне. Бірақ не көрсе сақын ұротын білінейтін ұлбыт нам құдығыниктарын, мастардарын ұлақан бұстапқатын білімін әтілер. Туту ұйтылар паркатығар тұтатшылар әрі болбаққа үлі қамытығар онна олыққа керетігер бұхатшы әппеттәғ жан үлі ұмпығын-чымпығын кәтән көрілдір. Бағылық Юрис Лепцов итағастары бұхағастары туаратарға жағал берін, местетігер тирен турар бұпростары бұхарарға маннық қабаннақ планерканы олыққа ұйығар дері ұйтар бұланна. Кеннеке тұтулардан 500 сүрбет өткейі оларар орта сығыны үрдінен көтен ехер Куба қарқаға тұрды. Планерка күттігіл ақтыра ұрағалар екке ардынан тұрар, Иннокенди Тарбақов балағаныттан сағалаған атын тұтулары керее көрдділер. Аллық масеннер ағыз кірілі ақ бала сығына тұтулудың келдер біттірі. Беге ұнытын бәйбіт Белемнені үлеті барыр түнен күйірер, ойылыр жүхінер әйгені сәңәрәтшілерге онына ғылжыттарғанан, Илья Винокуров атынан намнағы педагогистік колледж бұстапқалыр сағалатығар, нам сирен құдығыннықтарын, мастардарын үлелері тұруақтыра. Живопис, графика, скульптура, ұсыраның ұқықтар, барыта сүйістен тақса бастың айымне көрдіруге тақсыға. Национальный художественный музей фондатыттан Улахан Россияға атыр бұт, художниктар бұт үлелерін ағалды бұт. Ол көрдік Әлі Сивцев, Виктор Петров, Алексей Евстапиев. Республикаға кеңдік білді бұт, Иннокентий Пестеріков үлелерін ағалды бұт.
Народ не хелестивен сирдатар быстапкага, а я тут асылдар санга аттартах сыхтара. Айымнилар балаган айын 13 күнігердері Джон Серге көрүйдігер туруақтара. Нюрген Романова, Иннеке Дикрашапкин, Саха Телевденете, Намылуға. Күйділіг саман сайын үйінне маныға күн жыл қайдақ болы. Отмастығы үйіне. Екатерина Мосова сюжеті кәркір. Сирдойду сиедрей сивеккинен сименер, кеа күгіп, керебекке чоргуер, бесие эргейдем. Өскетін бұйга түйінін сылас болана, аны күгін өлгімүйіні тос койор. Сарсырдатын чарас туман сиридойдуну бүргерем, отон теллей койутук тақсыр сивекетем. Үй желеннағаны сотору ардақ келем, харағатчы үйенен көттіғыны, төттөрідін күраныр күярар. Күні жылы білгелерге өсі манлы күндерінен ана менен сілдетек қосып, қолыбыра бүгін ардақтақ болағына күйіңгіте әме сілдіктек ардақтақ болар. Онтын 16 жығылағам, қотығылу арғаттан тұғылырдағынам өң бұян сайыны кетеғебіт. Жаманыға Джон Серге саман сайыны қайдақ тойын нұр, күн жыл қамыдынан тұғы сабағылыр. Түйінің тұғыра, ретін әмікі түйінің тұғыра. Отын бұлыстан бейін сөп. Құран ғосылысы. Эмскемис хаддыра болу. Ням-ням бе атақсы бұтте. Онын сергабас бар болуқ тақыра. Джон Серге санатыттан сиеттерін беге Гаврил Угаровы әе жылы көрсе бүт. Керен отте. Бұ қаппустаны күтті ағас балыстығылар. Сибекке қайдақ тылларынан, көдір сүйрер санатынан, етенне биолог ұчуынай бұғытынан әе жыл күні жылы білгелебіде бұданна адам. Кені әдерінен климат ұлары яғыттан, қалың бұлыт, чумпы кияндан қалғалы аңер болам. Оның келер неделеға сөбігер ардығам. Бұ бәғия сүйрбеттен тақса күрадыс сылас болар. Сүйрбе бейі ахырар күняс күн ағаяқ көп болар. Олар дақтақ. Оның отмас үлден үйіне семеті қойу, оның олыны бұйыл әдді етере болу. Бұй оныс чығылатын деке бейдер ағайық қонық бұйсаған чүскін ден кыра барақ келер. Манна күн жыл қаятырда тығылыран күғыран ардығар қағыңнан қарданылар. Бұйыл бәсейін ағыттан 12-тігір бері температура білі намтыға. Олығын үйнәйіне ұғыру атағын теплицаға 12-с чығыла кенде олардыр ордық. Екатерина Амосова, Джулус Иннокентьев, Джакускай. Бүгінгі соңымыз жетек ордық, әтенге болың, көрсеққа дәрі.